yno, ar ochr ei ffêr, reit uwch ben ei throed, roedd man geni. A deryn, gwennol ffachwlau las a honno'n hedfan. Dangos dy ffêr, meddai hi. A dyna wnes i. Doedd dim amheuaeth. Roedd y ddau fan geni yn yr un llefydd, yr un siap, yr un lliw glas. Dyna pam fod pobl wedi meddwl mai tatŵ oedd fy ngwennol fach hi, a sbïo'n feirniadol ar mam, meddai hi, pan fyddai hi'n mynd â fi fy ngwersi nofio'n blentyn bach. Tatŵ i blentyn mor ifanc, medden nhw, nes iddi egluro. Man geni, ia, glas, mae yna rai glas. Oedd, roedd o ganddi pan gafodd ei geni. Roedden nhw newid eu can wedyn. Tlws, medden nhw, deryn bach, anghyffredin. Ond nid mor anghyffredin â hynny, mae'n rhaid.